Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni gaw Praman Ladaw hta laban 32 ngu na hta anhte du shang nga saga ai rai nga ai. Bai nna, dai ni gaw kanu nawku hpung hku nna Roma mare hta e gaw gap tawn da ai Basilica of Saint John Lateran hpe e Karai Kasang kaw ap nawng tawn da ai masat nhtoi mung rai nga ma li ai. Shawng nnan labau kadun hpe shawng sak shakawn yu ga. Ndai nawku htingnu hpe AD 324 ning hta wa sara byin Sylvester langai hku nna akyu hpyi shaman ai hte Karai Kasang kaw ap nawng da ai re ai lam hpe chye lu ai. Bai nna, ndai nawku htingnu gaw Roma mare na wa sara byin hku nna Episcopa magam gun ai sara mung rai nga ai. Dai majaw, mungkan ting na nawku htingnu ni yawng a kanu hte baw ngu nna mung shamying da nga ai. Ndai nawku htingnu hte Baptistery htingnu hpe shawng nnan e hkawhkam Constantine gaw gap da nna, Constantinia htingnu ngu shamying da ai. Hpang e dai nawku htingnu hpe chyoi pra htum ai Hkyela Madu a nawku htingnu kaba Archbasilica ngu shamying da sai. Rai tim, ya gaw Laterani kun dinghku nta masha ni kaw nna nawku hpung hpe a lu jaw da ai lamu ga hta gaw gap da ai majaw, San Yawhan Baptista htingnu kaw sara daw ni magam gun ai majaw, San Yawhan Lateran nawku htingnu ngu shamying da ai lam rai nga ai. San Yawhan ngu ai mying gaw shawng nnan Baptistery kaw na pru wa ai rai nna, dai hpe bai gaw gap da ai wa sara byin San Sixtus lahkawng hku nna, shi gaw San Yawhan Baptista hpe ap nawng da ai. Hpang e wa sara byin san pra ai Hilary hku nna, dai kasa shi a asak hpe hkye la ai majaw, chyeju dum ai hku nna, San Yawhan Evangelist kabu gara shiga hpe ka ai hkaw tsun ai Yawhan hpe bai ap nawng da ai lam chye lu ai. Dai ni na Chyum ga daw langai hta, Katolik Chyum laika shaleng ai ni tsun ai hta, Ezekiela ka da ai nawku htingnu nnan kaw na lui pru wa ai hka hpe Karai Kasang a asak jaw ai chyeju shamai shatsai ya ai lam hpe, Yesu Hkristu hta ga shaka nnan a n-gun jaw ai masat kumla hku nna mu mada ai. Hka lui ai shara shagu hta asak jaw ya ai hka tai wa nna, si ai panglai hpe hka htung de galai shai kau ya ai. Chyoi pra ai Wenyi hte nawku hpung gaw, wenyi si hkrung si htan hta nga ai mungkan hpe gara hku asak hkrung shangun ai hpe kumla shatai ya nga ai. Shamai shatsai na matu lakung lakying ni, lusha na matu asi si ai hpun ni, Hkristu a hkumhkrang rai nga ai nawku htingnu nnan hku nna, Karai Kasang a chyeju hte jaw ya ai asak hkrung lam, law htam wa ai lam, wenyi malu masha hpe madi madun ya nga ai. Ga shaka nnan hte nawku hpung matut mahkai ai lam, Katolik Karai hpaji masa hku nna, ndai daw hta lawm ai htingnu ngu ai hpe Yesu Hkristu a hkrung rawt wa ai hkumhkrang rai nga ai. Nnan hte htani htana grin nga ai nawku htingnu hpe myihtoi ga hku tau hkrau tsun da ai lam re ngu chye na lu ga ai. Nawku htingnu kaw na hka gaw Chyoi pra ai Wenyi re ngu chye na ai. Hkristu hte nawku hpung kaw na lui pru wa nna, mungkan ga hpe asak jaw ya nga ai. Shamai shatsai ya ai lam hte asak jaw ya ai hka gaw, sakramentu ni hte matut mahkai ai lam rai nga ai. Grau nna, kashin kamun baptisma hkam la ai lam hpe wenyi lam hta jasan seng ai hte, asak nnan a hka hpawk kaw na bai shangai wa ai lam rai nga ai. Chyum mungga daw lahkawng hta, kasa Pawlu gaw shi hkum shi hte kaga sasana magam gun ai ni hpe Karai Kasang a hkauna hkai sun hpa hta bungli galaw ai ni hku nna, shi a nta nawku hpung hpe gaw gap ai Karai Kasang a magam bungli hta rau bungli galaw ai ni hku nna madi madun da nga ai. Nawku htingnu gaw Chyoi pra ai Wenyi shanu nga ai shara re majaw, chyoi pra ai shara rai ra ai. Dai gaw, uhpung uhpawng a chyoi pra ai lam hpe chye na nna, Karai Kasang nga ai hpe hkungga lara ai hku, sak hkrung hkawm sa lu na matu shaga la ai lam rai nga ai. Pawlu sadi jaw ai hta, nawku hpung rai nga ai nawku htingnu hpe jahten kau ai wa kadai hpe mung, Karai Kasang jahten kau na re. Ndai jahten sharun ai lam gaw, uhpung uhpawng a kahkyin gumdin lam hte chyoi pra ai lam hpe jahten kau ya ai, shut shai ai sharin achyin lam ni, garan ginhka ai lam ni, n hkru n kaja ai lam ni a majaw byin pru wa chye nga ai. Dai ni na kabu gara shiga Yawhan a laika daw kaba 2 kaji 13 kaw na 22 hta, nawku htingnu hpe jasan jaseng ai ngu ai hpe, Karai Kasang a nta a matu myit rawt ai lam a kumla hku nna, Yesu a hkumhkrang rai nga ai nawku htingnu nnan du wa na hte seng nna myihtoi ga hku tsun da ai lam hpe ahkyak shatai tsun da nga ai. Ndai daw hpe Yesu gaw matsan mayan ni hpe makawp maga ya ai hte, Karai Kasang nga ai chyoi pra ai shara hpe makawp maga ya ai, hpaga lam hte seng nna nawku daw jau ai lam hpe jahten sharun ai lam hpe ninghkap ai lam chye na lu ai. Kamsham ai ni hpe shanhte a myit masin wenyi hpe tutnawng gram lajang ya nna, yubak mara hte hpaga yumga lam kaw nna jasan seng ya ai Karai Kasang a ahkrung nga ai nawku Htingnu tai na matu shaga la ai lam rai nga ai. Nawku Htingnu hte kamsham ai masha langai hkrai hpe hpaga yumga lam, myit marin ai myit, yubak mara ni a n san n seng ai lam ni kaw na lawt lu ai, hkrung nga ai nawku Htingnu langai mi tai na matu shaga la hkrum ai hpe shadum ya ai lam mung rai nga ai. Shinggan lam shing n rai, shinggan mungkan masa lam shing n rai, arung arai ni a akyu ara hpe sha myit maju jung ai hta, Karai Kasang a mungga hte nga nga ai hpe hkap la lu na matu, anhte a myit masin hpe hkyen lajang na matu ahkyak ai lam rai nga ai. Hkumhkrang nawku Htingnu hpe jasan seng ra ai zawn, anhte a myit masin wenyi hpe mung, wenyi magam hte gram lajang ai lam hpe tutnawng galaw ra ga ai. Dai ni hti yang ai ja chyum mungga ni hku nna, anhte a prat hpe e gram lajang na matu, myit yu na matu, lam mali hpe e jaw ya nga ai. Langai ngu na hta, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai hta, akyu amyat hte sum ai ngu ai hpaga lam myit masa hpe koi ra ai. Karai Kasang hte anhte a hkuhkau lam gaw, kanu kawa hte kasha hkuhkau lam zawn rai ra ai. Tsawra myit hkungga lara ai lam hte yawng a akyu ara hpe ra sharawng ai hkuhkau lam rai ra ai. Maga mi timung, akyu lu nna sum ai ngu ai myit n nga ai. Lahkawng, Chyoi pra ai Wenyi a nawku Htingnu ni re ai hpe dum chye ra ai. Dai majaw, n san n seng ai, n tara ai, gumrawng gumtawng ai, n ju n dawng ai, manawn masham ai myit ni hte Karai Kasang a nawku Htingnu hpe awu asin di na ahkaw ahkang anhte hta n nga ai. Daw masum, anhte a jau ginwang nawku jawng hpe tsawra manu shadan nna jai lang ra ga ai. Anhte a jau ginwang nawku jawng gaw, anhte uhpung uhpawng hku nna Karai Kasang hpe shakawn kungdawn na matu, shi a shaman chyeju ni hpe chyeju dum na matu, anhte a yubak mara ni hpe raw dat ya na matu, hpyi nem na matu, anhte a asak prat hte hpyi nem ai lam hpe tawn hkungri ntsa e nawng ya na matu, hpawng de ai shara rai nga ai. Anhte a nawku jawng hpe grau nna chyoi pra ai shara byin tai wa hkra, anhte a akyu hpyi ga ni, mahkawn mangoi ni hpe uhpung uhpawng hte nawku daw jau ai lam hta, anhte a nawku hpung a magam bungli amyu myu hta, anhte a aten hte atsam marai sutgan ni hpe ap nawng ya ra ga ai. Hpang jahtum, daw mali, hkrung nga ai Karai Kasang hpe hkrung nga ai nawku daw jau ai lam galaw ra ai. Anhte a Karai Kasang gaw hkrung nga ai ni a Karai Kasang rai yang, ndai hkrung nga ai Karai Kasang hpe anhte nawku ai lam mung hkrung nga ra nga ai. Tsun mayu ai gaw, chyoi pra ai misa hkungga hta anhte a akyu hpyi ga hte mahkawn hkawn ai lam ni hta shang lawm ai lam gaw, myit malai lu ai hte chyeju dum ai myit masin hte, anhte a hkrung nga ai Karai Kasang hpe tawn hkungri ntsa e anhte a sak hkrung lam hte anhte galaw ai lam yawng hpe hkungga lara ai hku galaw ai lam rai nga ai. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, anhte a mare buga ni hta gaw gap tawn da ai nawku jawng ni hpe shatsawm shahtap, shasan shaseng ai zawn, Chyoi pra ai Wenyi shanu nga ai anhte a hkumhkrang hpe mung, shatsawm shahtap ai hte shasan shaseng let, kaja ai magam bungli ni hta shakut shaja hkawm sa nga ga.